Аҵанқәа аԥара ҿырпа шырӷьычуа, абас ахьӡуп иаарту аскульптуратә композициақәа рыла ихарҭәаау афонтан хәыҷы. Араҟа иара амашәыршақә аҭыԥ азалхӡам, Аԥсны абанк амузеи аҿаԥхьаҵәҟьоуп иахьышьақәыргылоу. Аскульптура ҩымыз инарзынаԥшуа аус адиулон аскульптор Архип Лабахәуа. Иара иажәақәа рыла иҵегьы акык-ҩбак авариантқәа ыҟан, аха абри асиужет зегьы ирылкаан, аԥсҭазаара аларҵәарагьы иҽазикит. У меня были какие-то варианты, но я её подсмотрел тоже в экспозиции музея. По всему миру находят кувшины с монетами. Я подумал, ну вот, прекрасно, источник воды и знаний. Тот гном, который как бы на Атасе, может быть, он что-то плохое сотворит с тем, который тащит эту монету, я не знаю. Аскульптуратә композициақәа рыла ирԥшӡоу афонтан хәыҷы аԥсуа мифологиеи ажәытә ԥара ҿырԥқәеи ирызкуп. Иара аартра Амилаҭтә банк ауп иаԥшьызгаз. Ари афонтан аартра аԥара еикәшара иадҳәалоуп. Ара иаарԥшу амонетқәа шәара ҳмузеи аҿы ижәбар шәылшоит. Агәаҳәара змоу зегьы шәаҳаԥхьоит ҳмузеи ахь. Ари ажәбатәи усумҭоуп еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор Архип Лабахәуа ҳҭнықалақь аҿы ишьақәиргыло. Никеи, Чикеи, Ҭаҷкәымеи уҳәа иара имини-скульптурақәа Аҟәа ауааԥсыреи асасцәеи бзиа еицырбахьеит. Ари нас даара ибзиоуп, ақалақь аҿы иҟарҵаз иԥшӡаӡа, аӡәы данаҩсуа аӡбада акыргьы даадгыланы аӡы ижәуеит, иԥшӡаӡа, уи иаҳагьы ауаҩы изыҳәан ибзиоуп, абас ҳаԥхьаҟагьы ацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит абарҭ рҩызцәа аӡыжәырҭақәа раҟаҵара. Аԥсны абанк амузеи ҩышықәса раԥхьа иаартын, араҟа 2500 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны иҭыжьызи хархәара змази аԥарақәеи урҭ рҭоурыхи еидкылоуп. Ари иахьазы ас зымҽхак ҭбаау експозициа заҵәуп ҳтәылаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.